Iban-d am wakken aseggas-agi ad yeqwu lexrif i tmurt n Leqbayel, akken i ɣ-t-id-wekkden aṭas n yemdanen. Tineqlin ččurent d iqurqac, lɛalama lɣella ara yilin s waṭas, ma yella ur d-yetbiɛ ara kra n wayen ara tent-iḍurren. I teɛwint n lexrif i d-izgan gar Lwad Ɛisi akk Tamda, lwilaya n Tizi Wezzu, anda d-newwi kra n ttṣawṛ akini, tban-d belli lɣella n lexrif useggas akini d ayen ifazen s waṭas. D acu kan, mazal-itt ɣlayit, attan ar 35 000 i lkilu. Nemlal-d sin ilemẓiyen i znuzuyen lexrif amenzu akked wayen ara d-yernun ar zdat, nesteqsa-ten ɣef leqdic akini, rran-aɣ-id kra n wawalen, ad sen-id-nsel. Acḥal i tewzen akka, à peu près? Tagi ad tewzen 2 kilu d warḍ. 2 kilu d warḍ. Txeddmem d lmelk-nwen neɣ tettaɣem-t-id? Nettaɣ-d, nxeddem lmelk-nneɣ. Kunwi anta taddart? Tala Ɛmara? Tala Tulmut. Tala Tulmut. Donc, n dakini, daki kan. Mi ṭṭaqa nettaɣ-d. Oui. Ṭṭaqa nettaɣ-d, nxeddem lḥaǧa lɛali. Non. I lweqt ideg i nhedder d Yasin, akka d-tettwalim, akked umeddakel-is Milud i znuzuyen lexrif rrif n ubrid, iḥbes-d yiwen umezdaɣ n taddart n Yigreb, Mass Ḥemmuma, nesteqsa-t ar wanda tewweḍ temsalt n lexrif i taddart-is, akked d ssuma-yakini i yeɣlayen cwiya, lexrif deg ubrid-akini, yerra-yaɣ-id, ad s-id-nsel. Truḥeḍ-d ar teɛwint n lexrif bac ad taɣeḍ akkagi tibexsisin. Anɛam. Amek i tettwaliḍ ssuma-s, ça va neɣ izad? Ad k-iniɣ ssuma-s 35 000, am akka i d-icebba Rebbi, ɣlay ciṭuḥ. Lameɛna yerxes. Xaṭer acimi? Ssuma-agi, 35 000-agi, seg tuzik lpri-agi, puisque lɣaci-nneɣ ttun tajaddit ur xeddmen ara. Tellement ttwalin ḥaca lwajed, iṣurdiyen qwan. Ça veut dire wagini, ma truḥeḍ ad tcerbeḍ, ad tneɣseḍ tanqelt, ad tt-id-tessekreḍ, ma tzenzeḍ 100 000 ay argaz lɛali, yerxes. Taddart Igreb. Txeddmem, mazal txeddmem? Wallah, ar ttun akk tajaddit, teqwa lmadda, teqwa la matière, ay argaz lɛali. Ḥwaǧen ḥaca lwajed kan lɣaci, tellement sɛan iṣurdiyen. L'euro, dinar, l'euro, dinar, susem kan, tixer kan. Ya Rebbi, iḥudden taswiɛt. Tamurt n Leqbayel mebla lexrif, am akken s-yenna winna, am lbaz mebla adrar. Ad d-nesmekti kan ad d-nini, tibexsisin sɛunt tameɣra-nsent i taddart n Lemṣella i tɣiwant n Yilluyen d imekwan nniḍen. D acu kan, ad d-tili tmeɣra-yagini ar taggara n waggur-agi n ɣuct, akken i t-id-nesla. S gar wassen, ad yessenḍi lexrif, ideg imahat ad tfak tmeɣra i yekkren i tedrimt n wid iḥemmlen tibexsisin ur nesɛi tineqlin. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.